Tatalava mono kuchitika Confesses Tatalava mono kuchitika Ndalama imosi kukwira chito kwa dziko lonse Muntu aliyese ndetaona so digital system bena kurokozera kuti sangaende paika opanda agent AI chifukwa AI yakubwera ndi nzeru zonena kuti aziganisa kunena kuti koma mene Bless wayambira kugula airtime muja sagula samene zimene munthu zimene zosangakwanitse kupanga mwansanga chiganizo choterocho kuti akuletsa kuyenda kuti aone aganise atani pamene AI maseka ndochepa izikwanisa kupanga kaununi kupanga analyze chimene munthu ali kwa ineyo AI ndikamamuona ndimamuona ngati monga chizindikiro chimene Mulungu anachika pakaini kunena wina aliyense amene angamuone amuphe anaenda kupempha kunena kuti chilango changa chakula kwambiri so kupezeka kwa AI munkhani yakugula kuletsa kugula ndi kugulisa pokhala digital currency amene yakubwera monga ngati namkungwi ndithu mwini wako omangirira chinthuyo woti akumangirira national ID akumangirira digital ID komanso ndi munthu weniweniyo kuti zizitha kulumikizika masiyani masystem onsewo ine ndiyankhulepo potero kuti ameneyi ndi agent Maliki bro jana aje nimejitika komwai mabungu ananditenga anatiporozera kuti fatende kutfundisani zida zamakono zimene zikubwera chinthu chimodzi chimene tinayamba kupfunzira chinali artificial intelligence so tikamapfunzira za artificial si chinthu chimodzi ni zinthu zochuluka kwambiri zimene zalumikizana chinthu china amafotokoza kuti foni yopanda android singakwanisa kunyamula WhatsApp, Facebook, Twitter, ni maprogramu osa amene tikuwaziwa, ma social media osa amene tikuwaziwa singakwanisa kunyamula chifukwa kuti android uja ndika AI kamene kakukwanisa kuvomera kunyamula katundu amene wewe so AI amagwira ntchito kwambiri kukukumbusa zimene wewe umakonda komanso amatha kukuza kuti paja zakuti simapanga zakuti mapanga komanso AI yo ali ngati maboma amene tikuli fotokozali malaptop amatha kuonongeka mafoni amatha kuonongeka komano AI ndi AI yo utaononga foni yako kugula ina katundu wako amene umafuna kuti zikiza kugwira ntchito akoza kuumwezera mopheka ndikuti AI ndikoza kubika kuti ndi banki yakatundu yense amene zikuwa pansi yakuchita komanso AI amanyamula ma information achina chilichonse osabalalika kuti kufusafusa munthu amateseza kuti adabalalika kaye kuganise kaye koma uyu amakha kuti program imene yonse akuyiyendesa mene ingakhalire mene ukufunira nthawi yomweyo madongosolo nde tingafotokoza kuti ndichida chimene chikulumikizisa kuti pasakhale kutayika kapena kusoweka kwa zinthu zimene tikuzifotokozazi komanso amapatsidwa malamulo kuti iye azichita ikoza kumpasa malamulo kuti ineyo ndikasakuza tsiku lakuti ndifuna ndalama yakuti usazalole kuti ndituluse iye akoza kutheka zimakuzera ndi amakukumbutsa kuti paja munena kuti zakuti ndisamapange bese ndipanga monga malamulo ake ndikuti boma akasema kuti ndalama ine ndikupanga izipangira anthu amene ndi system yakuti izasakha kuti amika mu system imeneyo ndiokwanisa kupanga control chilichonse chilichonse chimene sanapasire sizizatheka kuchitulusa so tingani kuti ndimemolekaya kapena ndikachida kulimikisa zinthu zonse kuti zikumbukiridwe ziyende zikule ntchito moyenera tukuza kwambiri omvera chimene tikupanga apa tikufuna kutenga step yonena kuti kodi nkhani za ndalama yosagwira ndi manja nkhani za chiphatso chosagwirika ndi manja
kuti zifike kuti anthu talowamo tagweramo chitachitike ndi chani. Mama step amene afotokoza anthu awo oyambirira aja mukakumbukira stepe yomaliza zonsezi ndi ya artificial intelligence. Anakamba nkhani ya data Sister Gertrude kuti ku America afuna data yonse ya Malawi. Foni izi zopapasazi nthawi ina iliyonse imene munthu ayikapo chala chako umunthu wako umakhala kupita m'masistimuwa. Ndifake Mlaliki Brown ena kuti amatha umakukumbutsa zimene wamakonda. Ndi muja tinafotokoza kunena kuti artificial intelligence ndi nzeru zakuya kwambiri zoposa umunthu. Chifukwa ngati zokwanitsa kutolera information ya ine, information ya Sister Gertrude, information ya Mlaliki Brown ndi wina aliyenseyo, ndi kuti nzeru zake ndi zakuya kwambiri, amachita kumudziwa munthu. Mkati mwa zokambirana zimene timakhala nazo tinadzafotokoza ku msonkhano wina kunena kuti ma emoji zimamatikira m'mafoni kuti mwina munthu wakwiya, mwina munthu akusangalala, akudumpha mmalere, ndi imodzi mwa njira yomudziwira munthu kuti akakondwa kwambiri uyu amapanga chani. Ndi AI zonsezi wazitolera ndi akumudziwa munthu. Chifukwa kumudziwa munthu ndikophweka kwambiri kumpangira control munthu ndalama. Chifukwa kumudziwa munthu ndikophweka kwambiri kuti adzimuunika munthu pena paliponse pamene ali kupyolera mu digital ID. Misonkhano ingapo takhala muonetsa nkhani ya Nyamaroja Yuval Noah Harari. Amadachita mofotokoza momveka bwino kuti pakadali pano tsopano munthu ndi nyama yokoledwa hackable animal. Chifukwa cha nkhani ya artificial intelligence yomweyo ndi yemweyiso adafotokoza kunena kuti kukubwera chipembedzo chimene no Bible lake olemba akhala AI. Ndipo ndi zimene zikuchitika pakadali pano. Omvera dziwani kunena kuti tikapanda kumvetsetsa bwino nkhani izi ndi kutenga step yoyenera imene Sister Gertrude akumayikonda kunena kuti kubwerera kukale. Kupanga upgrade kumene akumatipanga kutsiku ndi tsiku kuchoka ku ichi kuchoka ichi kubwera pa ichi kudzakhala kovuta kwambiri kuti titulukemo. Zioneka zophweka lero koma kudzakhala kovuta chifukwa chonoti akamafika kuti akumalizitsa zinthuzi akhala kuti inuyo ineyo atidziwa kotheratu ndipo ayikamalire oyenera. Kumbukirani paja mzimu woyeranso amafika po kwiya kuchoka mwa munthu. Fa Bible likuti musamukwiyitse mzimu woyera. Nayenso AI ali ndi kuthekera kumene akukhazikitsa kunena kuti amudziwa munthu kotheratu kuti munthu maye wafika apa amene ndi ankola nkovuta kuti achoke. Chotero kubwera kwa ndalama osagwira ndi manja, digital currency, programmable money, chiphatso cha unzika chosagwira ndi manja, ndi mmene afotokozera anthu atatuwa manthu wake omalizitsa zinthuzi kuti zikhazikike ndi amene yuyu artificial intelligence. Kupanda iyeyu ndalama osagwira ndi manja sitheka. Kupanda iyeyu chiphatso cha unzika chosagwira ndi manja sichithekanso. Ndimamva mwalankhula Mlaliki Brown. Ndimafuna kuzaonera kuti kopanda iyeyi china chinthu chonse chingatheke ndipo sizingatheke. Ndimangokamba machisanzo kuti kalekale munthu woyankhula English ngosayankhula English amadziwika kwambiri makamaka mafoni polemba. Pano pa WhatsApp akumatheka kumalemba chichewa umasankha language kuti ineyo ndi amanena chati chima chakuti Nyasa. Kusanga kuti ineyo Nyasa ndifuna ndipite kuti chichipite mu English. Ndikuti ndidina pa English koma kunoko ndizilemba mu chichewa. Komano pa keyboard panga chikubwera chizungu. Ngati kulemba kuti ukupita kuti ndimitsiratu mu chizungu. Nkungotumiza koma kangati munthu amene ukowa naye ngati amadziwa English koma munthu yoti saziwa. Ndiwe izo.
zoteka kuti munthu wakutumizira chichina kuona kuti message isini kumva chichina singita kungotenga mawu meja kwapanga kopi kwaika pa ujeni yako pa keyboard yako ndikuona kuti ndifuna zite kuchichewa kubweresa ndende nechichewa chimene wangowa mchina uja zimene zoza kuchita ndi AI kuteko ku brothers wepo kunenazo ulendo tinapita kuti Livingstonia uja paja tinakumanditi azunguta ku Germany kumene kuja zona zayi tijani nkatimbitsa nkwati ali pagomo timene tija omvera sana mbere nawo zimene zijazo ineyo mmodzi zungu mmodzi ndikucheza natabwerera ku Germany anakhala ngati ndinakhala ngati ndimata chijema mpaka nandifunsa kuti kodi umachita chijema ndamuza kuti iye ayitwa ngati zake ndi zimene zizi mwati bwanji sister ikuti aiwala kuti apanga zimenezo ndiwo omwe wayapasa kuzida kwawo khaa nditudi chabwino omvera nkhani ndimeneyo afotokoza Malibra ndi zambiri zochitika zokambira nazi tikhati kupitiriza lero chimene timapanga kwa brother musonafike kuti mwamaliza kodi sindikumalizatu ina ngandimaona kuseka chiseko chabwino tawakulani kaye kutoka mene timayankhula pa mene mumapangira samale ndi ndimazati manthu wazonsezi mene mavokerana ndi brother Ibu kuti chilichonse sichingakhale popanda AI ndende mazati zichatima yankhulana kungumbe kuti AI akusanduka mulungu akusanduka ka mulungu momoti tisamire kwambiri kwa mulungu tikukhanga kuti sitingakhale popanda mulungu lero momoti tisakhale popanda tisakwanise kukhala popanda mulungu ziyamba kuoneka kuti sitingakhale popanda AI chifukwa ndekuti ngati ndichanzikacho tikufuna kukhala nacho chosagwirika kandi ndalama tizigwirisa benchito ndekuti kothaphera kwathu ndi kwa AI okay chabwino ndimanena kuti tikukhala kodalira AI akulowa malo mwa mulungu tsopano mmene tikunena kuti tikupita kumapeto kwa zinthuzi tikuyemeranso kutseguka maso pa nkhani iyi chifukwa ichi ndi chiopsezo ndichooneka ndi maso komanso mwini wake wa AI yo saoneka ndi maso paja ndinazanena kuti ndi mkatikati mwa maso ake a Satana njerekezi muli kuyankhula kamwa yake sayansi kati mwa sayansi mo muliso maso awa imeneso ndi AI kapena digital system ija ndeti kunena kuti sizooneka ndi maso ndalama yosagwirika chanzika chosagwirika AI akunenedwa timangomufunsa saoneka Satana samaoneka kuti anthu tizingonena kuti tikusamina kwambiri kwa AI chilichonse AI ndipo taona ndithu momoti tiyang'ane kwa mulungu tikuyang'ana kwa AI ufumu wake uja akukhazikisatu mosavuta ndipo ife tikukhala nawo nzika za mu ufumu mwake mwa Satana ndichoopsa chimene ndimafuna kuti mwina tichiyankhuleso tisanasiyane kwa lero chabwino omvera nkhani ndimeneyi kunena kuti ndi choopsa kwambiri pang'ono ndi pang'ono anthu tikusanduka kupanda kusamala kukhala nzika za mufumu wa Satana umene wa New World Order tikamba zambiri za zinthu zimenezizi ma episode ena amene tikhale nawo ndimafuna ndikukumbutseni kunena kuti pali mafunso ambiri amene anthu mafunso amenewo ayankhidwa pa bwalo lino limodzi mafunso limene anthu munafunsa ndilonena kuti ngati digital money ndi imene iyi muchadafunsira muja komanso ngati nkhani ya digital ID yafika poterepa kodi nanga mauthenga abwinowa tikumamveranso kudzera mu zinthu zamakono zomwezi nawonso olalikira onso akupanganso zomwezonso Kudeko tufunso lili mwinbox manga
Rauti wina nachita funso nangano obwera kukale osoro akadali momo soro muzama konoma. Kali ngiraso muzama kono zomwe. Nditodi. So mafunso ngamene wawa tikambirana kuti kodi mmene zikuteremu tikwena kutani. Kodi kugwiritsa ntchito zimene zipakadali pano ndikuti Mulungu wasiyana naye. Kodi mapembedzedwe akafika uku titani. Kodi mene tukamba nkhani kuti Yesu adatuzo kuti tichoke mu Yerusalemu mu Yudeya nthawi kupita kunja kwa mizinda yapita kumapiri zimene zizifeyo tiponda motani nanga kuti tipumuke mu msampha umene Satana akutcherawo titani kwenikweni izi zonse omvera tikhala tukambirana muzokambiranazi koma tayamba masitepu athu pang'ono kuti zisachuluke cholinga ine mutsatire bwino funso lanu mupereke mogwirizana ndi zimene takambirana pakadali pano kuti tikamabwera m'magawo enawo tikwanitse kuyenda bwino limodzi chifukwa kwina kuti lowa mkati kwambiri kwa zinthuzi kuposa mmene takambira apapa munamva mchemwali wanga yapa nafotokoza kunena kuti zikukhala ngati nthu pita kundende sinakwane iyayi nde tiona kuti tichita nazo motani zimene zonso sitikufuna kudzakayimbidwa mlandu ndi Mulungu wakumwamba kuti ndakupasani chidziwitso mwazi wa Malawi ndiofuna m'manja mwanu ifeyo zimenezozo sitikufuna kutero ndisanatseke kwa lero lino ndifanda apatse mpata anthuwa kumene ambiri kuja kufika pano mwina nkutheka wina wakumbukira china chake afuna atayankhulako mawu pang'ono chabe tiyamba ndi Sister Bless. Chimene mwina ndakumbukira ndichonena kuti pano pa chilichonse chili malo mwake ndi chaka cha 2025 chomwechi chimene Elon Musk wakwanitsa kuyika Starlink yake yonena kuti internet sitikufunikiraso kugulaso data kuchokera where tomanika chani koma tikangopanga subscribe ndo tizipanga connect direct ku satellite kusezo ndi chilichonse chili malo mwake fa satellite imapezeka pena pali ponse siona kuti munthu ali ku country kapena ali town kapena ali pati kusezo chilichonse chili malo mwake tingodikira kunena kuti Yesu Kristu avomereze kunena kuti mphepozo zisiyidwe ine mango maliza ngamene mfundo yakambidwa apayi kutero ko madongo akhala kugwira ntchito kwambiri tagwiritsa ntchito madongo anthu ofe pano tingogwiritsa ntchito mafoni panga connect internet mopanda vuto timagadget tambiri ta internet panopo sitimagwiraso ntchito ndithudi komanso dziwani kuti mmene ku Iran kuli chipwirikiti pakadali pano dziko la Iran linadula internet Elon Musk lero lomwe wangoyatsa Starlink koma anthu ndakulumikizana mosavuta. Mlalikibra kuti bwanji ine ningore ayumba hii Daniel chapter 12 verse number 4 ndima ndikwenda kwambiri verse imene koma iwe Danieli sekera mawu awa nuko umene chizindikiro buku ili paka nthawi yachimaliziro ambiri yazothamanga chauko ndi chiziwiso chizachuluka silingaplane mbadu wa makono ndifeyo ndipo silingathawe zinthu zizagwera ifeyo komano Mulungu ayikapopulumukirapo ndipo ndi pa Yesu tinkhulupirire Yesu mantha zinthu zonse silingakhale nawo ine ndingwankha mawu chapotero ndathokoza kwambiri Sister Gertrude. ndikumakhala nzoyankhula zochuluka koma kumaso kuti ndiyambira pati chifukwa chakufika komanso zikufika polemera tikumati tikatenga mauthenga kuphatikiza maumboni kuzakapanga pulasi zizindikiro za kwa nthawi kuzaphatikizira masomphenya pulasi malembo mutu ukumapweteka kwambiri kuona kuti nthawi imene tatsala nayo ndiyochepa chizungulire patiponso komanso zizungulire ndetikaona zichebwa zichula Elon Musk wapanga icho apo ukonkhondo ikutere uku digital system ikukhala m'malo AI ali pamwamba pa zonse anthu nuzili kumapeto titatha kuziwa zonsezi titatha kuzizindikira ndikumaziwa pamene petili kuti tapangapo chani
zonse zitu kandi programu iyi mafunso wa nkhani yake ndiyokonzekeretsa wina ndi nzake. Kodi kukonzeka kuti kukonzekadi. Kodi tatengapo stepe yonena kuti izi zikubwerazi ineyo stand yanga ndi iyi. Chifukwa chimenecho kuti tsaliratu ndi chimenecho mujayankhulira Sister Bless kuti chilichonse chili m'malo mwake koma inu ndi ine ndi amene sitili m'malo. Pakali bize ndi zinthu zina zonna kuti nthawi yoti tizifunse mafunso kodi nditere kapena sate inadusa kale. Inali nthawi nayo panopa tili pano tikuzionera zinthu zo uko ndikumazo zona kuti tapewa motere kapena tipewaso motere. Ndimafuna ndinene kuti kutha kwa nthawi Mateyu 24 amakamba za zizindikiro. Zivomerezi timaziona ndi maso kuti ndicho chamenya uko, kandi njala zili pakati pathu tikuziona, kandi kuzilala kwa chikondi kulipo, kandi nkhondo. Koma nthuni nkhani ya chisautso chachikulu ndi nkhani ya mkulu iko. Komanso nkhani ya lemba la chirombo ndi pano lake. Mawaja munatiyankhulira brother timunatiwerengera kuchiyambi. Mawaja afanabwera mwa mkulu iko. Izi zinazi timaziona zikuchitika ndi maso ndipo ndikuti timaziona maumboni tili nawo. Koma nkhani ya mkulu iko yonena kuti owerenga azindikire. Apa pali nzeru zikutanthauza kuti siza straightforward. Koma tikayamba Vumbutso 13 mavesi 10 oyambirira acha akukamba za chirombo chimodzi chimene ndi ulamuliro. Komanso mkati mwa chirombocho muli muli nyanga 10 mitu 7 muliso makolona 7. Ndi chirombo chimodzi imene ni mwina ndi mgwirizano wa maiko ochuluka ngati European Union. Ku Africa kunonso chirombocho chikhala chikuzuka chokhala ndi mitu ya mzimbiri. Bene tikuteromo tikupita kumalechereche ndi kumapeto. Kutero Mateyu 24 jasana tere tukonena kuti kulalikidwa kwa uthenga wabwino umene takhala tikulalikira. Mulungu nkutsegula mawindo, nkutsegula ziseko, mayalventi ambe, ndiye kuti kandi pa WhatsApp, kandi m'misikamu, kaya ndi pa YouTube, kandi pati mauthenga kulalikidwa pena pali ponse kuchitira umboni. Kodi mukuganiza kuti verse 15 16 ndi 17 ndi 18 sikwana. Zonsezo taziona ndi maso zachitika. Lero tafika pa verse 15 chisautso chachikulu chicha. Koma tisiti kufuna tukuvomereza. Kutako tipakalikili tipofunsana kuti kodi izi ndizoona kodi ine nditere kodi apa ndikukuuzani kwinako kusavomereza zinthuzi zathapo. Tiyeni tivomereze kuti chisautso chija tikuyang'anana nacho ndipo tikwenera tipange chisankho chopanga nawo za munjira yotakasuka kapena zopita kunjira yopapatiza. Ambuye ameni. Ambuye alithandize kuti kodi inu mupanga chisankho choyenda njira yopapatiza imene ambiri yotakata imene ambiri ayendamo kapena musankha kuyenda njira yopapatiza imene ndowerengeka wokha amene amayenda amenemo. Zisankho za moyo wanu, kodi mukufuna moyo wanu ukhale otakasuka kapena be mukusankha kuti mudzenda cham'mbali momwemo chifukwa njirayo ndiyo papatiza. Ndikunena kuti tikumananso mu gawo lina limene tidzambe nikulowa mkati kwambiri. Inuyo ngati muli ndi funso kapena muli ndi ndemanga komanso mwina mukufuna mutatenga nawo gawo mu programu iyi, chitsekochi tachitsegula. Lankhula ndi admin wina aliyense kumasiku akumapeto ano, ndipo chitsekochi chikatsegulidwa mupatsidwa mpando kuti mukhale poteropo mufotokoze zimene niyonso mukudziwa. Ndipo ngati muli ndi funso lanu ndikupempheni musatumize VN, muchite kulemba funso lanulo chifukwa ma VN amachuluka mwina sitikwanitsa kumvetsera. Koma mukalemba ndikulonjeza pano kuti ndikwanitsa kuwerenga ndikudzawerenga funsolo pano. Komanso mu programu ina tikamakumana tidzatsegula laini kuti fetu ukambirana chonchi iniyo mudzakwanitse kuimba foni ndikupereka funso lanu tikadaye muzokambiranali anthuwa adzayankha funso lanu. Tidzachita kulemba maguma WhatsApp kuti kuyambira nthawi yakuti mpaka nthawi yakuti tikutsegula malaini kuti mutumize mafunso anu. Omvera dziwani kunena kuti moyo ungavuta ungatani koma tsiku lina lake Yesu Khristu abwera, ndipo Mulungu watikonzera malo okoma kwambiri
kumene ife sitidzagula komanso sitidzagulitsa. Ndizochitika za dziko lapansili mmene kubwera lamulo loletsa munthu kugula kapena kugulitsa. Ndi chosangalatsa kwambiri chifukwa kutionetsera kuti kwathu Yerusalemu watsopano kwayandikira. Takambirana nkhani ya artificial intelligence amene afuna kupanga replace Mzimu Woyera kapenanso kumpanga replace Yesu Khristu khala m'malo mwa Mulungu. Tiyeni kukhala osamalitsa kwambiri chifukwa popanda artificial intelligence ndalama yosagwira ndi manja sikhalako, komanso chiphaso cha unzika chosagwira ndi manja sichikhalako chifukwa manthu ake ndi ameneyi. Ndifuna ndimalize nanu ndikuwerenga nanu lemba ili la pa Mateyu chapter 9 verse number 4 ndi verse number 3 ndi verse number 4. Ndipo onani ena a alembi ananena mu mtima mwawo, uyu achitira Mulungu mwano. Ndipo Yesu pozindikira maganizo awo anati, chifukwa chanji muli kuganizira zoyipa m'mitima yanu? Mawu awa mukakumbukira zokambirana zathu zonse zija ndi mmene artificial intelligence akadali pano. Alembi ndi Afarisi kuganiza m'mutu mwawo za munthu wamanjenje amene Yesu adamuchiritsa. Yesu akuti mwana wa machimo ako akhululukidwa. Akuganiza m'maganizo mwawo. Yesu adalowa m'maganizo mwawo kudziwa chimene akuganiza. Pakadali pano artificial intelligence akumakwanitsa kudziwa zimene anthu tikuganiza, zimene anthu tikukonda, zimene anthu tikuchita. Mmene zafika apa Mulungu sakhala chete. Dziko monga akambira azinzanga kuti zinthuzi zathapo ndipo izinso. Bwanji peri ngokonza moyo wathu kuti mulandire Yesu Khristu akhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Chifukwa kwa onse amamulandira mwana Yesu Khristu anawapatsa mphamvu yakukhala ana a Mulungu akumwamba. Tikumananso mpulogalamu inayo tidzakambira naso zina zakuya kuyambira pametalekeza pano kudzayankha mafunso anu aja kuti kodi munthu wakumudzi zinkhudza nanga amene tikugwira ntchito kutumikira uthenga wabwino, njira zimene tikugwiritsa ntchitozi, mamodo a transfer amene tikupangawa, kodi tili mu system uyo kapena ayi, kodi lemba lolandiridwa kapena ayi. Pange chisankho mudzakhalenso pomwepo tikamabwera ndi program ina. Tipemphe Mlaliki Ibra kuti upemphere. Tipemphere. Olemekezeka ndi Yehova Mulungu wathu amene mnalenga zonse amba ndi dziko lapansi. Mulungu tikukhala masiku ovuta kwambiri amene nzeru zozama zili pakati pathu. Zinthu zimene zamakono zapamwamba zikuchitika pakati pathu. Ife ana anu mwativumbulutsa vumbulutso kuti tithandizane kuti zinthu zimenezi zimene zikubwera pakati pathuzi tingazipewe bwanji, nanga tingakhale bwanji ndi zinthu zimenezi. Mulungu wakumwamba mwathandize anthu amene akumvera pasonse takambirana amve ndi khutu lanu la uzimu ndipo akhalepo ndi kutengapo chiganizo chabwino pakuchita zoyenera zokhazo zoyenera kukomera zina lanu. Mulungu wakumwamba mulemekezeke chifukwa programu yathu ikhala ikupitirirabe. Mutithandize Mulungu wakumwamba kuti muzitivumbulitsira pakamwa pa mawu kuti tiziyankhula zazikulu ndi za ulemerero wanu. Mukhale nafe mutisogolere mwa ubwino wa zina lanu mwa Khristu Yesu. Amen. Amen. Sasala bangono amai, sasala bangono kuchitika, zonsezi sasala bangono kuchitika. Ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse, munthu aliyense atazipembedza Sande, wina aliyense chitindo pa dzanja lake, zonsezi sasala bangono kuchitika, zonsezi sasala bangono kuchitika. Sasala bangono amai, sasala bangono kuchitika, zonsezi sasala bangono kuchitika. Ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse, munthu aliyense atazipembedza Sande,
Satala pangono kuchitika zonsezi Satala pangono kuchitika Musaderekawa amai zandawi Musadayetima asiti zandawi Azakala nafe ndipo azaditeteza Azadipimba ifendi mabibo wake Satala pangono kuchitika zonsezi Satala pangono kuchitika Musaderekawa amai zandawi Musadayetima amai zandawi Azakala nafe ndipo azaditeteza Azadipimba ifendi mabibo wake Satala pangono kuchitika zonsezi Satala pangono kuchitika Tieni tose tikare cheru Tieni tose tikare cheru Odi kusacheka amure afunate Usachengake kuti akakume Tieni tose tikare cheru Tieni tose tikare cheru